Ob tug nam khaub ncaws Hmoob no yog ob tug tuaj hais kwv txhiaj na. Ho tus nyob sab pem toj no yog tus mus koob khwv tiag tiag li, lawv noj mov mas lawv khwv tiag tiag li na, lawv noj mov hauv av li no xwb yom. Rau qhov tias tuaj deb deb heev ces yog mus noj mov pem tsev rov qab tuaj ces ntshe twb xiam ib qho sij hawm lawm thiab yom. Tus ntawm no yog Tiaj Muas na, tus hais kwv txhiaj, ho tus tom no ces yog ib tug ntxhais hais kwv txhiaj tshiab thiab. Ho tus nyob ntawm no ces yog tus nqa khoom thiab nqa ceg koob nqa ub nqa no na, tus ntawm no tau hauj lwm kawg li. Lawv tuaj thaij deb tiag tiag li no puag tim hav zoov tim no tim hav nplej. Hais dua tshiab los tsis hnov lawm. No yog tus nam hais kwv txhiaj tshiab na. Koj npe hu li cas no? Xeem Hmoob dab tsi os? Hais li cas no? Hais zoo zoo mas lawv thiaj paub koj xeem na. Hnub no nej tuaj hais kwv txhiaj puas sab thiab? Hnub no ntuj los los nag kawg li los pab no tseem tiv nag tuaj hais kwv txhiaj no muaj siab hais tiag tiag. Noj mov khwv npaum li no tsis muaj lub chaw zoo noj mov li, puag hauv av no noj xwb yom. Txawm hais tias peb noj mov me me li no xwb, peb ho tuaj nyob li no noj hauv av li no xwb, thov nej sawv daws ho zam lub txim nawb mog, rau qhov tias twb yog peb tuaj deb zog thiab peb nyob deb deb peb ho npaj tsis tau tuaj, yog tias xav niaj lwm zaus lwm thaum twg hais tias Thaum no ej no khwv npaum li no na. Yog vim rau qhov tias nws deb deb yom.